Gulu City. I thank you so much. Wuye ki twero ma anongo, alwong won kom me abic me Gulu District Local Government me bino bene kubo kwena manoknok. Lwak weng ma tye kany i rwom mapapat apwoyo wa ba. Nyinga Vicky Acing, atye kancila ma mego ma cung pi lwak me Paibona ki Owalo Sub Counties dok atye vice ngat ma lubo kor won kom abic me Gulu. I cawa man atye ka cung ka wang en. Ladit Chief Justice weka akub ma en owacci an akel ma lubbe ki ot ma kibimiyo. En enongo yet mapol i leb mapat pat i kome ento enongo ni pi Acholi en ebikanyo yet eno-ni i level mo keken. Ci meno lok ma en owaco. Dong tin ka wa bi yabo opic me roco paco, watye ki gin atima mapol. Macalo executives me Gulu District, cabit adek mukato-ni wabedo ka wot i schools pa gavmente ma tye i Gulu. Gulu District tye ki schools 47 pa gavmente. Ento wotwa-ni obedo ki adwogi ma waneno ni peny pe tye ka timme maber. Labolle i mok ma okato-ni, i kom lutino 2070 ma kicoyo i Gulu District, lutino 39 gunongo first grade, lutino 245 gunongo second grade, lutino 1045 gunongo U ungraded, gupoto weng. Ci dong watamo wawacci ngo ma tye ka timme? Peko-ni tye ka kwene. Ci wawot i cukul kacel acel, wacoyo lok i komgi kacel acel. Ma watye ka yubo repot, watyeko pud wotwa lawor, ci watye ka yubo repot ma wamito wanong, walwong stakeholders weng mapat pat wek wabin wanywak tam. Ento ki i wiye wiye nenowa ma waneno, wanongo ni peko-ni pole tye bot lunyodo. Pien lunyodo pe miyo support, tutwalle scholastic materials ki lutino, lunyodo bene pe giparo me roto kor lutino, lutino ka nino me auction lutino keng kwan kit mo keken. Kare me tic i poto, lutino bedo i poto ka tic i poto. Ci inongo ni school calendars tye ki ninone. Ci ka dong latin okeng kwan, gino mo ma dong romo coyone peke. Ka ipor ki i karewa ca-ni ma wakwano, ka ipor ki i kare-ni, inongo ni apokapoka tye. Ci omiyo wanongo ni omyero warib cingwa. Ma cokcok-ki, Gulu University gutimo research i Gulu District ci gunongo ni kom lutino ma gipenye weng me ito malo, transition, pacen 39 keken aye gia me cito malo kono i formal nyo i skilling. Ci wanongo ni kenyo area ma myero walweny iye matek wan weng wakato cen bot community watitigi ber pa kwan ka wek wakony anyim pa lutinowa enoni. Labongo eno aneno wa eni dong wabicito i agikki piny. Me aryo, Lok me kabedo murumowa. Kombeddi tic mo lweny kikome ma dok pat i lweny akony-nyi tye ka timme i komuniti ma inongo ni kilwero yen kiputo wa lwiteo tutwalle de i area na i Paibona ma bene alego ni tim me roco paco ma neno lok kom environment kong wayubbe wacito wanenu ki wangwa ngo ma tye ka timme. Ka wek dong wabino wacako tic kacel, pien dong wanongo ni tye ka kato Umukur oko, ci meno lweny matego ma wangeyo ni roco paco kacel ki wan. Myero wati iye matek.